Chanyang ihsa thapche kyo wünung ihnü ita khi müchuri, kang changka thapche, 31st Chingyong 2023, nyangnyü 10 AM. Khüdu atsiyo dangkhidangnang, ahosela azitore, anyü, kang azikeh yu, Lipio Deacon, asang, Khila, Nagarjan area, IC, Lidongse and Akala. Müyü, amübü anengse jünung, Reverend Tridong Pastor, münga, Khila Church area, IC, Lanu and Lipila, thüro, azengtacho khinung, Vilila, thünye, yunü, nü nguchi lümthing, achotua Lipisela Women Pastor, ke achangka dangkhidangnang amülungnü. Chanyang ihsa kyo wünungba thapche ita lile. Amüsa, amüsa, akohbong uwa Tsingrang, hiba nyangnyü tsingse atsa, akang ate king lüpcho athangbi nünü ihrü akang la khikeh müwajücho nengdang. Akhudiba nü khyang anengse ko adicha müla jüre Abüdongba Tsingrang. Yudsirütinü hiba kang January chonu khüdula. Nü jingte hiba kang changka nyümong nengdang dangkhidangnangcho roh-i. Tsü yingte king hiba nyümong shirüsohcho nengdang nü nengsere. Hiri apüm tsü nü Tsingrangba rü achomang pholurü ko. Amüi tirü chonü, Abüdongba Tsingrang kang ayong tsangnang müko müro. Asü tsürü, suro amütsa, tsingkang müyü mülita tsürü pha müling la khümchobo. Chanyang sü akang tsü yingte king, kang changka mübü nyangnyü, nü mübünung tsü akang tsü yingte king tsü tsü atsa müwajücho nengdang. O Abüdongba Tsingrang, nü khyang tu aneng. Kang achangka la, kang azikeh yoko khikeh nü chole. Tanye khüpi sok lümthingde, hi khütango asok khüdu. Nengse jünung tsü ate king khütango lile. Little report showang khiyode. Nyite khütang lungri lümcho. Ihsa ro dikeh dikeh larüti. Turüti. Yudsirü yudsirüti. Youngsterti. Khütango hiba nyümong tsü shirnyako. Ta arüh hiba nyümong müshirko ta. Ihsa la khütoi akünyangnü. How God is great for us. Ihsa akang lerüti Tsingrangba tsü ihsa nengdang khütoi ate king. Ihsa khyang müwajücho ihsanü hiba tsü khütango Tsingrangba khyang nengse jünung te ate king lile. Atsüti rodesü ihsa pümji nyila khi khüdu thsako. Count your blessing, count your blessings. Nü ko, nü kukhi, kang ayung lirode. Tsingrangba-nü nü khyang khüta khümnü müwajürocho. Ihsanü hiba nyümong tsü khütipinü devoted thsa Tsingrangba khyang nengse jünung tsü atungte amülak lile ba yo anyishe shita mütsü yore. Tsingrangba-nü ihsa kang ayung norode, nührü kukhinü sü abi nengsenü mülio. Tsingrangba achomang tude mükidache, hiba kang ayung Jisu-nü khümchoroko. Aderong Jisu te anüla likhang. Yuje binü langnünung. Nührünü yuje la likhang. Akonü lasih lanü lisoh. Lede Jisu te tsehkhangnü amüwa la linung. Kang ayung lirode, tsü müchoti apüm, nü müyurüti akükyang mülang pehjüng. Kang asi shirüti, ihrü asi kangsohng, ihrü müyurüti khyang nünü müwajüng. Aderong Jisu te anüla likhang. Yuje binü langnünung. Nührünü yuje la likhang. Akonü lasih lanü lisoh. Lede Jisu te tsehkhangnü amüwa la linung. Kang asi la wünung, nührü kukhinü sü, tu adrongcheh la züdunung lümnü liro. Nyümong bekhyah nengdang, sünü sü müyoche, ihsanü dangkhidangnang kang si tsü yinung. Adirong Jisu te anü lalikhang, yuje pinü langnünung, nührünü yuje lalikhang, akonü lasih lanü lisoh, leke Jisu te tsü kangnü amüwa lalinung. Ihnü ade khinungba azengtacho tsü, akudeba Korintrü 3 arüh 13. Ko nyitsarü müipi nguchi tsü, Khrista nyümong mishanung. Tunüo hütsü nyümong nyitsarü müipi nguchi tsü, michangnü mishanung. Michangnü hütsü dazo dhingnung, ko yujeba tsü ngusohnung, müsoh. Longminü lümre, hiba bekhyah hi, kang hajar anyümükyaba asang, chünyelang achang, katsa kutsire, shangrüti nünü longmi mülamo. Hiba kang ayo, kukhiti lirode, zingkangba ya apüm, la ihsa khümchoroko. Yishu lümbatong, ba khyang nengse chore, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. O jünirüti, kang ayung lirode, khürü la müchi müchangba likhang, Tsingrang ninglanü mülang pehjütang, amüi khüdu lanü kang asi tsü khyüchonung. Hiba kang ayo, kukhiti lirode, zingkangba ya apüm, la ihsa khümchoroko. Yishu lümbatong, ba khyang nengse chore, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. Aronung kangla, sütu dikehnung, nü ko ihnü sütu müyoche. Ta ihsa yudsi, dangkhidangnang ku, ihsa zehchehnung Tsingrang te longdinung. Hiba kang ayo, kukhiti lirode, zingkangba ya apüm, la ihsa khümchoroko. Yishu lümbatong, ba khyang nengse chore, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. Tsuzarünü khütang tsü tsitsanü Tsingrangba yu khimüchiko, hütsüba wakhalanü hütsü changdanyüre. Hiba Corinth hi khode ihsanü thingrünü hiba Reverend Paul, Apostle Paul-nü thrachoba lile. Apostle Paul yo wakha lile. Ko hiba hi Apostle Paul, ade yangpilanü thali Corinth lithro la khode mütrangnü rochonü, hütsütade Corinthrü te yochoba ihsanü ngure. Akhudiba Corinthrü hi thingkhang la achangsa adrong lile, tanye hiba achangsa kala tsü, hiba Corinth la liba lithroti yola tsü khütang yube charong, münyichehta, hütsürüsü khütang lichoba, iya tiwe, iya zawe, nü tiwe ba, hütsürüsü münyichehtaba libanü, Reverend Paul-nü, hütsüta khichitanung mahpa khanglang, palu nguchi tsü ho thingnungba nengdang. Palu nguchi tsü achangka nyümong, Tsingrangba nyümong la, Tsingrangba-nü michang kunü tazanungba, hütsü arüh khyang tsitsa jücho. Hütsüri khyang yochoba. Chanyang ihsa yunü nü chonü liba, nü nguchi lümthing. Tsakangkang ihsa nguchinü rocho ihsanü khütabi hütsüri sü lümthing kangla. Ihsa kukhi adrongnü, mahkhangla nübi adrongnü thsalanye Tsingrangba nengdang nguchi atsa adrong nguchipo linung. Chongcharü ilümrü nengdang nguchi atsa adrong nguchipo linung. Ta kümüteo, ikyo achongcharü khürüla, nguchi atsa mii nguchinye kuthsi mülichonü münguchiba. Alang thre lümnye sela münguchichoba. Hütsüri sü linung kohle. Ta ihsa apüm khyang Tsingrangba-nü chije langbaba chakonü lile, hütsüba chije bichinü, ihsanü Tsingrangba nengdang nohlüm khyünü nguchinü royale. Mungkhung dikehrü, mahkhang jingzala dikehrü du mah tanye, yutsürüti apüm khyang Tsingrangba-nü nguchinungba ihsa apüm khyang nyümkehchonü lile. Ko hütsüri du ihsa nguchinü royale. River Paul-nü hiba Corinth city la, khode abi thalinü tsürü sü, apalangnü return thsanü thali khode mütrangnü zürochonang, hütsütade abinü hiba yu hi yochoba, ko hi khode ihsanü arüh tharilanü thali chobo ponü thingnang, akhudiba Korinth asang, arüh tharilanü khinü wükhangla, hütsülanü tsitsanü ihsanü ngunung. Nyitsarü müipi palu nguchi nengdang yochoba. Ko hila Paul-nü bichiba khüdu ku, pü khangla tangchinü lile, hütsüba ku tsü ihsa yutsürü akang, ihsanü lümkeh yanungnü hütsüba ku. River Paul-nü bichiba, hütsü tsü ihsa yutsürü akang ko builders, kuthsarüti, mistrirüti, kuthsarüti, hütsüri sü ihsa he. Ihsa yutsürü tungnü, ihsa believers ti, hütsüri sü refer thsanü abinü thrachoba lile, hütsü ihsanü nyicheh yanung. Hütsünü, hila, arüh achinglang khing khinü choba khangla, hiba, akhudiba, ihsa hiba ku yo foundation, hütsüba tsü Paul-nü yoba tsü, ihrünü foundation tsü already lay thsako. Foundation tsü ihrünü dikehko. Ko hütsüba foundation tsü aparü mah tanye Jisu Khrista irba. Jisu Khrista. Hütsüba khangla Jisu Khrista chainü adela ihsa apüm yamüsunung. Dringdring chilinü yamüsunü adela palu yo kutsü ronümnungnü pü khangla abinü yochoba hila ihsanü ngure. Ko achinglang khing ihsanü khode arüh 12, 13 la tsürü sü khinü chobarnang. Hila yoba tsü, hütsüba kuthsaba la, arüh 12 la ihsanü thingkangla, khürünü la hon yokonü tsürü sü thsanung, khürünü taripi yokonü thsanung, khürünü tsidilung yokonü thsanung, khürünü singnü thsanung, khürünü manyingnü thsanung, khürünü yingsenü thsanung, hütsüri sü. Lang papa papa hütsüri sü yonü lile. Hütsü nünü tunü thsanungnü hütsüta thsang nü kutsü. Nünü honnü sü thsanung kohle, nünü taripinü thsanung kohle, nünü mahkhangla tsidilungnü thsanung kohle, nünü yingshenü thsanung kohle, manyingnü thsanung kohle. Ihsa yulang Bible la thingla za pü sü yonü lile, manying ko za hütsüta yonü lile. Hütsüta hiri lang papanü hütsüri sü thsanung kohle. Tanye, Tsingrangba nyümong. Hütsüba nyümong epü hila River nü Paul-nü yoba. Hütsüba nyümong pü yoba. That day pü khangla yoba. Hütsüba nyümong pü yoba. Hütsü tsü Tsingrangba, the day of the Lord. Tsingrangba yo nyümong lile. Ko hütsüba nyümong tsü the day of judgment. The day of wrath. The day of fire. Hütsüba nyümong tsü. Ko hütsüba nyümong, ihsa chakang kang 2023 kang nguchiro choto mah. Tanye atanü ihsa nümüsu yingnü. Ihsa alimih la suro yingnü, mütracho yingnü ihsa nguchicho apüm tsü. Hütsüba nyümong tsü Tsingrangba-nü michang kunü tazanung. Ihsa yo nguchi, ihsanü tunü nguchinü rocho, tu khüta thsanü rocho, tsüri apüm tsü ihsanü koro bichinü, hütsüba kuthsaba tsü michang la tanung. Michang la tanung, ko michang la tate. Hütsü mütapü pü lirüti khyang la Tsingrangba-nü chijinung reba. Honnü thsapü lirüti, taripinü thsapü lirüti, tsidilung precious stone ti, gold, silver tinü thsapü lirüti khyang la Tsingrangba-nü chijinung. Ta, singnü thsaba, manyingnü thsaba, yingshenü thsaba, tsüri la michang la tapanung tsü, arüh nengdang la khütoi akoshao, pü khangla arüh 15 la ihsanü khichoba khang tsü la ngunung. Hütsüta lile, hütsünü chanyang, azarü azirüti, ihsa khütoi züronü liro. Ihsa nguchi, hiba kang tu mah, tanye, ihsa atanü, ihsa nümüsu yingnü, ihsa nguchi, kheti, kheti za, kheta shi, kheta thsa ihsa nguchinü royaro. Ihsanü lümthingnü pümnung. Ihsanü lümthingnü pümnung. Tunüo khangla, Tsingrangba nyümong, hütsüba judgment day la, ihsa nguchi ngang, aling ihsa chiji müngu khangla khütoi akosa, khütoi alongrinung. Ihsa kang hitoi, kang sangre, kang yere, kang thanyang, kang rore, kang nyere, Christian thsaroba tsü amükang du thsanung mah. Ihsa ashibülung müdhe royaba tsü amükang du thsanung mah. Ihsa fasting kulang müpa müting shangchi fasting kheraba tsüla amükang du thsanung mah. Hütsünü rong, ihsa la singnü thsaba, mahkhang münyingnü thsaba, yingshenü thsaba, müthsanung. Ta hon ko taripinü thsaba. Hütsü builders ti tsü ihsa thsanung nü. Hon ko taripi pipü, kuthsaba, hütsüba, kuthsarü tsü ihsa thsanung. Nü thsanung, ih thsanung. Hütsü khangla michang nü khüto khüto tanye tsüla, hütsüba mütapenung. Hila, hon ko taripinü thsarüti, hon ko taripinü thsarüti khode ihsanü thingrünang. Alimih la nengsekhi thari khüdu arüh müyako müngala, hütsüla sü, David nü sü yonü lile, Psalmist nü yoba tsü. Tsürüsü, "The Lord test the righteous." Sürü tsürüsü yutsüla trungtrung nü lirnü arüh khyang Tsingrangba nü test thsare, tsatsa thungre reba. James chapter 1 verse 2 to 4 tsüla sü ihsanü thingala. Ihsa yu yutsü tsü Tsingrangba nü tsatsa thungre, ihsa yu yutsü tsü. Lang papa nü yutsü tsatsanung, atsa khunü sü nü yang, nü khyang tsatsanung, nü yu yutsü tsü kheta chinü. Nü yu yutsü tsü michang nü tapaba, o mütapaba nü, hütsü tsatsanungba. Atsa khunü sü ihsa tsatsanung, mahkhang la alang thare unusual. Parisha mütikeh thingba, tsarü chungcha pamaling koshaba, alang thare mütonung e. Ta hütsüri ihsa yo, yutsü tsatsa thungreba nung nü. Akhudiba Peter müya thare nyila. Hütsünü Reverend Paul nü yutsürüti te yoba tsü, "Beloved, don't be surprised at the fiery trials." Reba. Michang la takcho kyo nü khyang tsüta trunü tsatsanü rote. Tanye kang, tanye kang, Tsingrangba nü yo yutsü tsatsareba reba. Amüi sanü tsati, ihsa apüm lang papa lanü ihsa yutsü tsatsarüti lile. Khürüla atsanü, khürüla cancer nü tsatsako. Ta nünü trungtrung yacho tsü, nü yutsü mülale cho tsü tsülanü, kochepo, kyangpo, hon kyo, gold kyo, michang la tate, ariri yu tache cho kyo, nü yutsü tsüta tachepo. Alauba Tsingrangba senchi chinü la zero nü pamyale nü. Hon ko taripiti, michang nü khüto khüto takni ala ariri yu tu kangreba. Ala ariri yu, ala amüsüngu. Amüsüngu ariri yu tu kangreba. Hütsü kyo yutsürü ihsa tsasoranung, tsasonyale nü. Reverend Paul nü Corinth la liba rüti te yocho kyo, chanyang ihsa Dimapur lithro la liba yutsürüti. Atsung yurüti, tikeh tikeh larüti, mülitanü tsung yunung kohle. Hila Reverend Paul nü amüsi mükyangnü, atikeh lang khing ihsanü, akhudiba Corinth la thingala. Nührü te po, ihrü nü la Apollos khyang support thsa, ihrü Paul yo mono ya. Alang thare tsüta, khiche khila ta thsangreba. Khiche khila ta thsa. Ta nü yo nguchi, nü yo nguchi tsü, nyümong khüdu, michang nü kho thunung. Michang nü test thsanung. Ko hütsüba nyümong. Hütsüba nyümong. Sünüsü ih nengdang sü müya chikonung. Ih nengdang pastor banü roba, aro kang nyale tikeh rocho, ihrü bu pastor, mülang pehjüng. Abi khyang la ninglang la, tokai kyo sü, chapo, nü yongpo, müyo khonung. Youth pastor nü thsalani youth rüti te, ai yo youth member atsawe. Le da shibülung müthero rü tsü, abi khyang la khümchong po khang la, müyo khonung, judgment day la. Sünüsü sü khyang awunüsü ata nengdang müyo khonung, anita nengdang mücho khonung, tsuzarü nü thsalani tur nengdang müyo khonung, palu yo nguchi, pipo Tsingrangba rü jingte wünung, hütsüba judgment day la wünung e. Hütsünü ihsa nguchi, ihsa nguchi tu khüta lirocho. Ihnü bekhyah khüliri nang illustration khüdu thsanung po lümnü rochoe. Tanye ihsa bekhyah tsibanü ihnü tsü mütsa ta aronung la Tsingrangba nü bekhyah khangthu yopüchü khang tsüla ihsanü bichinung wünung. Ihsa nguchi kheta shi liro yaro chakang kang 2023 la linü rode. Nü ih atsürüsa lungpi khüdu kyo, caterpillar khüdu, caterpillar la, ashulan parü ngucho khürü la allergic thsare, skin allergic, khütang sensitive la. Ashula tingchonü sü müsuba, khürü chüronung, aro mii achingkhe la moko chüronung. Aza athakchi sü mütsa, sünüsü wü mübichinyar caterpillar la, lungpi. Tanye hütsüba caterpillar tsü khode butterfly kangnü tsürüsa, transform thsachonü, change thsachonü, hütsütade butterfly thsanga ashilungnü sü, lümsür mado. Azarü azirü apümnü hütsüba butterfly tsü lümsüre. Ko butterfly tsü tingkhang la abi tsü lungpi kyo shenü mürachi. Tanye adela abi tsü alilanü rangwa chainü adela ninglang nyüpung la khüta mungkehpo, mungnü rachipo abinü yungpi atsau cha wüpümnung. Yungpi mütsa yongnung hütsüta abinü yenü rachire. 2023 kang nü ih caterpillar kyo, lungpi kyo, liro choma. Khürü nengdang la müsuba, khürü amülung yola sü, nü ro khangla, anyü thela nyü zeri sü, abi zeri sü, müwübai, azori sü, parü khyang müthikesing. Ashibülung sü, abi leri tsü, müwübai, parü khyang müthikesing tsü, ihsa ronü likhangla. Ihsa, cho, chanyangtinü, hiba kang changka nyümong ihsa, adela, hütsüba suro la mülinung, ihsa ya müsunung, mülichinung nü. Khürü hütsüri sü parü nengdang tu mütsanü chora chama complain, complain, complain. Akang li yong tsü. Excuse. Khangla excuse. Ashibülung wünung khangla. Ashibülung bekhyah ro tsi khangla. Oh, tsütai, oh, ti tai. Ashibülung müwüba. Nguchi tsü nguchinung la excuse kala pü pümba. Alang thre Tsingrangba müpünungba la. Mümüpü pümba. Hütsüri apüm tsü ihsa yo nguchinü. Ihsanü apa fashiba tsü tu mah, tanye Tsingrangba rü nengdang tu atsa nguchinung nü khyang nü yo duty nü yo responsibility kheh chenü liro, hütsü münguchipo roba, hütsüri apüm sü Tsingrangba rü jingte yukhaba nyümong le hironung. Ihnü kang hitoi anyakle nü khyang jingtsü kutsü bi yokba chabo, nü tuepü münguchichobo khangla Tsingrangba nü yukha nyümong le nü te tsingdhingnung e. Alimih la ihsa tsürü ihsa linü rote, nyitsarü khütoi, alang thre alungre hardship, trials, alang thre go through thsanü, mütonü royaro ko sürü yutsila tingting tase züpo, tsürü kohchehnü royaro. Hiriri nyitsarüti hon kyo ala müluchipo, arüh Tsingrangba rü yukhaba nyümong, arühnü künyangnü, arüh akoh kuthri tsü tsürü tsü arühnü ngunung e. Hütsüba chiye tsü Tsingrangba nü ronümnü liba, hütsüba chiye tsü arühnü ngunung e. Ihsa khüta kang khu tsiro, ihsa khüta nyümong khu tsiro, bekhyah khu tsiro, hütsü kyo, ihsa tsü, we are closer to the judgment day. Hütsüta khu tsicho kyo, amünyu, amünyu, amünyu yukhaba, beti tsü woyale. Ko ihsa hiba limih la ihsa lede linung rochoba mah. Tanye nyümong khüdu, nü yo life book, nü yo akang yo vakha tsü Tsingrangba nü khangdi pehjünung. Tsingrangba nü luti pehjüde, iche jangjang nü alimih la mülikhonung tsü. Iche jangjang nü alimih la mülikhonung. Tsingrangba nü hütsüba nü yo akang vakha tsü, oh, abi chenye ta shitu linung nü. Hiba bekhyah, 12 ta shitu linung nü time, yo khangla luti pehjü khangla iche jangjang thali mükhang thukhonung tsü. Mülu thukhonung e. Alimih la kuthsinü akang lichehba thsananü billionaires ti, limih la chakangkang billionaires ti adrong süko, ihsanü nguyale. Ihsanü yusi khunü sü yuchiko. Submarine la billionaires khüdu sücho. Steve Jobs rü. Abi billion dollar nü abi akang lichehba nang abi lichehba thsako. Tanye abi billion dollar nü atsürü sü abi akang mülicheh. Abi sü sobeko, abi sü Tsingrangba judgment day la, abi sü yanung e, ihsa te aro. Abi sü yanung e. Alimih la, ihsa kuthsi, ihsa khütoi, ihsanü yangphalung yokparo. Ihsa yo dream house ha, nü yo dream car lipo nü, nü yo dream job nü tam, nü müpa müting the whole year. Hütsürü sü yangchipo linung, tanye sü liri apüm tsü, Tsingrangba rü yukhaba nyümong la tu amii müli kangnung e. Tu amii müli kangnung. Khali iche yo yutsi. Iche yo yutsi tsü tu. Iche yo yutsi tu. Sü chai chakebo, sü chai rakebo iche yutsi royacho. Kheta shi iche kohcheh royacho. Hütsü tu, atong te yunü. Hütsünü, amüi yutsirüti, ihsa apümnü. Nü münung, ihsanü dangkhidangnang khüdu khinung. Ihsa palu kukhi la tsü, shomülang ihsanü dangkhidangnang khinung e, tanye chenyang tsü. Ihsa hiba amübükuh yonglang. Kümüteo khürü la thali amübükuh yonglang müro chinung tsü ihsa müchanü Tsingrangba te, hütsürü sü yonung. Ihsa kang liro te chakangkang tu mah tanye süla, ata mii lanü ihsa, ata womb lanü ihsa conceive thsako, ihsa nü müsupo hiba nyümong bekhyah ta shi ihsa khütoi Tsingrangba jingte, tsime tsame nguchime lucho, Tsingrangba te ihsanü nyingchonung, ihsa müchangnü dangkhidangnang thsare. Amüi yutsirüti, yukhaba nyümong, ichehnü tu nguchicho, hütsü bipü, Tsingrangba nü icheh te yukhanung e. Sünü sünü nengdang müyachinung nungnü. Sünü sünü nengdang müyachinung. Icheh te khingcho pi thsacho shaka tingbibo mütse müla müla müshili khang aikyo kangbai. Icheh kuthsi lithsi shaka mütse müla likhang la aikyo kangbai. Kuthsi lithsi nü sala nyi ninglang la müba chinung ko yutsi khunü tue. Akheh müdhe atsa nguchibo, pangchung atsa, atsa, atsa ibo, mütse müla, müla müshinü liremo. Aikyo kang longlüm kangbai. Icheh yulanü khürü müthikeh soh rocho mah-o chakangkang hi. Icheh saying la lanü khürü müthikeh soh rocho mah-o chakangkang hi. Tsingrangba yulanü yoba, nü kurü mürü nengdang, arahkheh yuzi ta thsangreba. Ta nünü arahkheh yuzi thsabo lirü mah-o. Nü kurü mürü nengdang, nü shangrü nengdang, aro tirü shirü nengdang. Yuzi thsabo lirü mah-o. Ihsanü Tsingrangba jingte longlüm nü.